Olá, boa noite, nhas povos kabuverdianus. Sa ta fala Alex, diretor di Firmas Ideias. N sta li pa mi agradese nhos pa kel lindu prémiu li, 100 mil sigidoris, ka foi nada fásil pa N txega la. Foi grasas a nhos, se ka éra nhos, oji N ka tinha li. I kel prémiu li é di nhos, pamodi N ta fla nhos pamodi nhos ki abona, ki odja vídiu, ki partilha, ki da gostu. Tanbê N kre fla obrigadu pa kes artista ki kunfia na nha trabadju, ki pusta na mi désdi komésu, ki da-m kel moral. Ki oji, tipu, N sta un bokadinhu ku konhisimentu na mundu di merkadu di nos kriolu. N kre fla nhos obrigadu. Obrigadu tanbe pa Catarina, ki é un amiga di meu, ki da-m lus. Foi un primeru algen ki kunfia, ki tinha serteza, tinha fé ku moral ma N ta baba lonji. Obrigadu, Catarina. Obrigadu tanbe pa tudu nhas kolegas ki ta faze vídiu. Muitos, N ka pode fla tudu nomi, mas tudu nos ki ta faze vídiu, i nhos sabe nhos é kenha ki senpri N prende ku nhos, tanbe N atxa nhos prende ku mi, i N kre fla nhos obrigadu pa kel prémiu di 100 mil sigidoris, nhos pusta tanbe ki nhos ta txiga la. Nhas artistas, povus kabuverdianu, nhos akredita más na nhos, nhos invisti más na nhos trabadju, pamodi nada é ka inposível. Obrigadu nhos tudu, kel prémiu li é di nhos, é ka so di meu. Pamodi ki di nhos? Pamodi, N ta torna ripiti, nhos partilha, nhos subskreve na nha kanal, nhos da gostu. Mutu obrigadu di fundu nha korason. N ta spera si nha txiga li, nhos tanbe é kapaz di txiga, ok? Vai la, forsa, mutu obrigadu. Firmas ideias.